Já, ég ætla að taka mynd af henni, þú skýtur hana. Þú kom með hana? Já. Það að taka hann á flýi? Nei, já, þú ræður. Ég vona bara að það hafa tekist upp að ég var bara með bara alveg hérna. Hey! Kalla ána, ég að taka upp. Kanti því, kanti hérna, hei. Kom hér, komi. Sætta mig, komdu. Sitt, komdu hérna. Í, þess bara. Hei.